Ingin beli mechanical keyboard pertama kalian tapi takut harga kemahalan? Nah, satu keyboard ini bakalan bikin dompet kalian tetap aman. Kenalin, ini adalah Fantech Atom Series Mizo Edition. Ini adalah mechanical keyboard terbaru dari Fantech yang harganya sangat terjangkau, cuma di 200 ribuan aja. Terdapat dua varian, ada Atom 81 dan Atom 96. Secara build quality, keyboard ini bermaterial plastik untuk case dan juga plate-nya. Terdapat fitur removable switch yang bakal mempermudah kalian untuk ganti-ganti switch. Dan juga terdapat fitur knob yang bisa kalian gunakan untuk mengatur mode LED keyboardnya ataupun untuk mengatur volume device kalian. Secara menyeluruh, keyboard satu ini udah oke banget untuk kalian yang ingin mempunyai mechanical keyboard pertama kalian. Kalau menurut kalian gimana? Mending lebih enak ambil yang Atom 81 atau Atom 96 ya? Yuk share pendapat kalian di kolom komentar. Dan keyboard ini bisa kalian dapatkan di Level 99 Store dengan menekan link yang ada di bio.